Ngit pamu tu zao tatamuan ay mesusupay u mengit ay zao lepawan zana kalingku ta zao karyawan ay kiukay zao ta芥菜种会啊， melalekes kaniaw tu zao tanakawaki ay sa kayaway na 社区共好冰箱，真爱给专咱巴卡腰都卡卡南，啥个面包，啥个大门，啥个水果，那早爱，新加坡都早你可能你那达巴木爱早，能个都早卡卡南，那早买巴萨芒沙，那早爱跟那些呢。Usisia kana pamuay tumungaw tuzaw kakanan tbakian tawon cinca na zao ni pakayaw na dak pa sinapon tumazmun ay zao tatamon to kakan ay nangipa anam na bakian. 咱来第二礼拜二，我改来啦，是个正好在当朝等你命啦，等你今日啦，是个发作啊，阿拉是发作，拜年他们呢，感谢主，有拿到，很谢谢感谢你们，哎，感觉很好。因为是里面的文件在里面的人，啊，大家都是和和气气，都在一起的时候很好，身体又好，每天都运动。 Pilipayan ta zao urusa tatanan katanan zao ya zao puksi ji uma sina ai zao azuta 社区共好冰箱sina ai ni pakayaw na dak zao pasinapon zao kakanan zao anu mutuki tatunangan ng itimala。因为我看见我们社区的这个需要。啊，蛮多的不同的族群，甚至是啊，一些长者是没有孩子在他们的身边的，所以常常会看到他们有在这个食物方面的缺乏。所以如果有人民众啊或有感动的人的话，就是希望就是水果啦、包子、馒头、罐头也可以。啊，或者是一些蔬果这样子，我们都可以接受。这样领取回来之后，我们也会做分装，哦，然后也会去标注它的最佳赏味期限。好，只要你有需要的民众就可以来这边领取，那就是要留下你的资料。对。 Anam na芥菜总会zao tangi ta zao ta 社区共好冰箱，真爱可是ta带巴干呀乌里嘛zao开专nan，ta家里出nan爱在那瓦开爱zao开专nan，我sa zo isi pa mo zaan na pa tu zao palisimpo tu ni pakayaw na hakit pakayaw tu zao ta jian ai mai pa samangsa to kakanan tiuyo shmano ai.